दिल्ली जाना पड़ेगा। फोन आया। Hanya hai lam sugo Tiprasa TV channel Bobagra Project Kishore Manika Deborma Dili Hasteni Shimi Tipra Hastewo Kokuzarka. I am trying my best. Hold the ground, my dear warriors and Tiprasa peoples. Hinai Bobini Facebook peso shika Kokrogo Shanathanke Ang Ani Je Mansak Kaino Tongo Te Norok Phil Eba Matno Tayakardi Chobani Shankrak Te Tiprasa Mayaganang Lukrok Hinai Shaka Bobagra Project Kishore Manika Deborma Te Tini Diboni Jorobo 24 Arshigat constituency ni MLA Born Gnang Ronjit Deborma Dili Hasteo Thangmani Bobagra Bai Ringzangmani Nukjakha Tamni Bagai MLA Ronjit Deborma no Ringkha Tabuksik Joratui Shaimaniakho Ajorawono BJP ni Janojati Yubok Morcha ni GS eba General Secretary Bipin Deborma no bo Ringmani Nukjakha Kuno connection da tong Bobagra bai Bipin Debormani bisingo kok salanyani bagida bisingo kunu kok rok tong Indian government Bobagra bai kok salanyani bagida nuhunka Bipin Debormano sungmung asijak tabu GS Bipin Deborma Shaka BJP ni kaisa meeting o thango khna 1 tarik March 2024 salmariwo BJP rong ni kaisa meeting go attend khlainani bagui thango nei saka tabuk hate kotoro tong tongnai lukrok bo nasingla jakte khna bo haino hai khaisubnai hunger strike tong sinai tong subnai hunger strike khlaino je solutions greater Tipraland ni solutions mania sak khlaino thangnai hunger strike training choba langma tong sak thya sak khlaino thangnai hinai Shaka Tiprasarok Naitoni Chekari Tiprasa TV Hambai